Gudde Moien, ech sinn de Lëtzebuerger Ambassadeur bei der EU. Zesumme mat menger Ekipp vertrieden ech hei zu Bréissel Lëtzebuerg bei den europäeschen Institutiounen. Hei si mer elo am Gebai vum Conseil vun der EU. An dësem Gebai ginn d'Sitzungen vun de Ministeren ofgehalen. Dëst Gebai ass d'Haus vun de Memberstaaten, also och d'Haus vu Lëtzebuerg. Hei ass d'Plaz, wou Lëtzebuerg seng Büroen am Rotsgebai huet, tëschent de Büroe vun Zypern an Däitschland. Hei komme mer also elo op Lëtzebuerger Territoire. Ech sinn d'Laura Valli, ech sinn zoustänneg fir gesondheetspolitesch Themen op der Représentation permanente vu Lëtzebuerg. Mir sinn hei zesumme komm fir eng Koordinatiounsreunioun an eisem Delegatiounssall. Hei hu mer de Ben Bollendorf, hien ass fir Dateschutz zoustänneg, d'Delphine Schlim, hatt ass eis Expertin fir Sozialpolitik. Hei ass de Sitzungssall vum Conseil. Dat ass de Sall, wou ech mech e puer Mol an der Woch treffe mat den Ambassadeuren vun deenen anere Memberstaate vun der Europäescher Unioun. Hei bereede mir d'Decisioune vir, déi herno vun eise Ministere getraff wäerte ginn, Decisiounen, déi all Bierger an Europa betreffen, also och Iech. Haut steet den Accès zu héichwäertegen a präiswäerte Medikamenter um Agenda. D'EU-Memberstaate mussen nämlech hiert Bescht maachen, fir all EU-Bierger den Zougang zu Gesondheetsservicer ze garantéieren a soumat d'sozial Dimensioun vun der EU ze stäerken. Dir wäert lo wahrscheinlech mengen, dat et onméiglech ass, zu gemeinsamen Entscheedungen ze kommen, wann een zu esou vill ronnt engem Dësch sëtzt. Mee an der Praxis stellt sech raus, dat dat oft efficace geet. Et ass nämlech sou, hei sinn d'Delegatioune gewinnt, Kompromësser anzegoen, Entscheedungen, déi geholl ginn, fir d'Liewen vun de Bierger an Europa besser ze gestalten. Dat ass, wou mer hei all zesummeschaffen an enger Kultur vu Respekt, an dat ass eppes, wat an der Welt zimlech eenzegaarteg ass.